එහෙන් පරාතක එකම නුකරවේනේ මීහ කල්ගොන් මෙන් දෙරක රුයාස් ගමු මිසාලක මිතා හුති මීහ ගතර මීහ කල්ගොන් මෙන් ගතර රුයාස් ගන නුකමෙන් දමු එමීහ කන් අල්ගොන් මෙන් රිස්කු දති කොල්ලාෆා අල්ගොන් මෙන් ෆෙන් නුලිබේක හදාලාෆා නුදවේනේ එහෙන් දාකම දෙකේ මීහා ඊ කඬ කොහේ ජාහිලේ කීර්ත කුර්ආනුගා ආස්වා ශරঈ හුකුම් තක බෙහෙගතුන් ජාහිලේ බුද්ධීගේ ගතුන් ඒනේගේ සිකුණීගේ තෙක්කමෙන්නේ කඬ කොස් බීතායි එමීම ඒ බීතා එකම කඬ කො එකම දෙකේක අල්ගොන් මෙ පාජ්ජයක නුජේන සබකි කීර්ත නාංග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්ගේ බුද්ධීගේ ලබ්වාෆාවා බාර්ගේ බේනු කොග්ගම වෙස් අල්ගොන් මෙන දෙනගන වේනේ රෝදි දෙබ්බා ෆරාතකි ෆෙම්බස්වා ෆරාතකි කඬුගා අල්ගොන් මෙටක මස්ලබ්වාෆා ෆරාතකි mi bimuga algometga goan nerwa farataki ei Allah subhanahu wa ta'ala kan ei mihega kurwene kamen nuka buddin algomene ekengene dem buddhi gi tran islami shari'at ge dustur kam gawa kirt qur'an ga etan ayat ga mi wa ka asawai fena behe gotun Allah subhanahu urum fembeswani Allah subhanahu wa ta'ala ka adikawata kana behe gotun besawai ad algonda ki ege bayin ayat tibe funna algon hissa kurweto mase qur'an Allah subhanahu wa ta'ala angoni أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه الله سبحانه وتعالى إكلانك مدبا رزقه هفا تافكم غوانما دين رزق ديني كاكو هجي كاكو تو ديني ابنا واري به واري كلا كانوك مسكولا هتاگن دي ميها إكلانك كان ندوين رزقه إكلانك كي ها أوربين هرميه نو ඒනේ එකම නුවාන ඉස්කොල්ගා ෆාස්ට් ෆුඩ් හමනුවා මීහෙ බරම ඉන්සානගේ ඉස්කොල්ගා සතේක ෆුඩ් කරන දිහාස් එල්ලක ෆුඩ් හම වෙස් එකම නුකරවෙන දෙංග ජල්ගන් මෙන් ෆද ෆාස්ට් ෆුඩ් හමනුවා මීහෙ කෙනතෝ එකම කරවෙනි නුකරවෙනි අම්මන් හාදා الذي يرزقكم ان امسك رزقا الله එකලාංගේ දෙබ්වා රිස්කු හිෆට්ටවාෆකම් ගාවානම ඒ රිස්ක් දෙනි කාකු හෙජ්ජේ දෙංග නිකන් මීහෙක ජවාබ් දීබලා මීනේ මීහෙක කියාපා එමෙජ්ජා අල්ගන් මෙන් බරාන කුර්ආනන් කාෆර් වනි හෙජ්ජේ قرآن كافر وني هي نوت قرآن غاسفا ميها بدن ميها جنا تو غاسا حقيقة مد غا جاهل وني هي එමීම දෙවුලේ නිවා සිකුලියා කාගෙන් තෙදුවේ කඬුකොස් වාහකත ආමුගේ මෙදගා ෆතරන් නහදාෂේ කීර්ත අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා බාවාල විශර්උගා මි හකීකත බනි වරෆාලකෝ සාබිත් අගමන හාමක දෙබාෆේ ඉසාවකි අගමෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලාගේ රෝදි කාගෙන් එකනාගේ අගමන දෙවි හකතාගේ සාබුන් කොළන් හුරුමගේ මාර ලිබිගෙන් හුරේ ekalaange devvi adun ekalaange devvi anga ade ekalaange agomena harka kurun bar devvima duluga bar levima ebara e hakataya inuriyata kette beenun koggen huregen algonen bunan hewnuwane agomena rod devni mieni mihike agomena bar veswani mieni mihike kanuga maslevi mieni mihike adi kubato kirtna Allah subhanahu wa ta'ala ekalaange kuldumwantakam ga alamat tagutirega rizq for ko devun himenani මිකමකී මී අල්ගොම්මන ඉන්කාර නුකරවෙනේ හකීකතේ මිකමාමද ඉන්කාර කොෆි අල්ගොම්මන ශිර්ක් විතරේ වෙටින් යාදාන ඉස්ලාම් දීනු අල්ගොනම් බේරුම් බගෙන් දාන එමෙක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එතන් ආයතෙග්ග මී හකීක බයන් කද බාෆබයි මිකමා බෙහෙගතුන් එතන් ආයතෙග්ග අල්ගොම්මන මී කම්ගේ හකීක බයන් කද බාෆබයි වමන් යර්සුකුකුම් මිනස් සමායි වල් අර්දි අኢලාහුම් මා අල්ලාහ් قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين الله سبحانه وتعالى ميانغوني udun adi bimun tibami hunna rizq debani konfaraten heje Allah subhanahu wa ta'ala ekiga ehin ilahak wani heje tibami hun ekamuge burhan nikan dakka belashe e burhan nikan tibami hun genes belashe e tibami hun tedurin kam gawana me ehima Allah subhanahu wa ta'ala algomena mikrova sual balwa Allah subhanahu wa ta'ala ekiga ehin ilahak wani heje manike ehin ilahak wakam algomen shakku kurakam ga himenene Allah subhanahu wa ta'ala fi wa em faratakan algomen rod de ben kam ga algon hi kurakam ga wanama ehen igot ka vesal algon hi kur ganwan adi kubato Allah subhanahu wa ta'ala fi wa em faratakan rod nudebbekan Allah subhanahu wa ta'ala fi wa em faratakan bare nuissevekan mi algon menge terega himene muslim numi humes danna haqiqate emihun midanawi Allah subhanahu wa ta'ala fi wa em faratakan algonko em faratakan emihunga ibadat khalis qura mihum bas emihum bas dani emihun rizq debani Allah kan emihun yakan wala bottaken nunka makka ge mushrikun yakan dani adosama qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala haqiqa bayan karabun rasulullah sallallahu alaihi wasallam yangone qul man yarzuqukum min as-sama'i wal ard tibamihunna udunna bimun rod debani ka ko heje miswal mushrikun kurma Allah subhanahu wa ta'ala yangone udunna bimun tibamihunna rizq debani ka ko heje amman yamliku as-sam'a wal absara mi ibuma filmuge ni'ma mi debani ka ko heje waman yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy
maru direetakati maru ifatakati nerwa maru ifatakati direetakati nerwa mifadain kanta kurvani kaako heje waman yudabbirul amr hurihakame tadbir kurva taqdir kurvani kaako heje miswal wata miswal ta swal to ki tereke ibade udunna bimun rodi devani kaako heje miswal tam mushrikuna kurvejiya Allah subhanahu wa ta'ala angoni fasayaquluna Allah emihum bunane Allah we adang sinawada ganwa uda bimun rizq devani kaako heje makkage mushrikuna swal kurvejiya emihum ebune ei Allah we ekam emihum Allah subhanahu wa ta'ala fiwa buttakan balkon kore den algon men Allah subhanahu wa ta'ala fiwa em parata algon nukra mihum tauhid ga aqida ga hifata ga tib mihum Islam dinu ga ita sate ka har ko surfat le sabit ko gen timiyun e jilun an jilum Islam dinu ga hidayan wart kurmon anna mihun nan hewane to bunan emi ko ekale ga dia fon ekale ga diyi ekale esor diyi khanduge masten hifaganne uduge ware hifaganne mane ki uduge ware ebuna miha ko ebuna sarok hifagen gos ene osse echike kanduge mas mahuge rodi emi hak deve echike em bunun hewane to makka ge mushrikuna sawal koronas emi hun hen bunane em bunane kanduge rod devani Allah we udum femba wala bani Allah we embe gan nun to Allah subhanahu wa ta'ala ngoni qul man yarzuqukum minas samai wal ard bima udum uda bimu rizqu tibamuna devani ka ko ye sawal korwejnama adifatukum ngoni fasayquluna Allah emi hun bunane Allah we den ek fog Allah subhanahu wa ta'ala ngoni faqul afala tattaqun kale fan dalashi em wi irgati ba mihum taqwa mer nuanu heye Allah birwet nuanu heye adami makka ge mushrikun aswal kurwes emihum ibaswa haqiqatan ghayr muslimun bas ibaswa haqiqatan emihum khalqu kurba farataki emihum rizq de ba farataki Allah subhanahu wa ta'ala adami mushrikun kafirun islam dina idikol hada rasulullah sallallahu alaihi wasallam urde jahil mushrikun bunani mi تدوير جواب دني دني هم جاء محمد قفان صلى الله عليه وسلم تبعه جنتبي الله سبحانه وتعالى بولا با جنتبي مسلم هيوانه تو ألقون من بنان ألقون من يرميه كدير دي أدوغا هوري فينكول هفاجنة كاندوغا هوري مسكول هفاجنة كاندوغا هوري مسكول بس نجندوين كاندوغا هوري مسكول جندوين كينتو الله سبحانه وتعالى أي كاندوغا بريكي الله سبحانه وتعالى فيوا كاندوغا بريه نوي أدو السبب وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون الله سبحانه وتعالى مئاتك سورة النحل مئاتك من أنجمني إكلانجي تبامي هنتكا كندو خدمة كدبي هذا تبامي هن خدمتك كندو لبي إكلانجي إكندون لتأكلوا منه لحما طريا إكندون تبامي هن تازا مسكة ومتكه إما كانون تازا مسكة متكا إكانو ألقون من إنسانو جا آدم جدرين جا خدمة جا لبي الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى هذا كل دوم وانت كيرت وانت الكبير المتعال الله سبحانه وتعالى كربي كمان دين إكلانج ألقون من جا خدمة جا إكانو لبي ما دين كودا آدم جدريه كأس ألقون من دبيرا جيج ميهونا كانوا مسنود بين إقوتن إسرع إكانو جا مستن فاجن دوينتو إكون سرتوي كون سرتو كم بارن ميهتوي الله سبحانه وتعالى خاص وفاوا كمين إكلانك خاص وفاوا كمين كترين بايك إينا جندي متكا إيه كاكتو هم أرجون من كهلا آدم كدرين إمي مدنو ميولني مي شركة مغفاي كدينه كمكي تعريف كرمونغس مدرجة ديون إقطك بسيان وانه الله سبحانه وتعالى كانوا مسلبي وهو الذي سخر البحر إكلانك إيه الله سبحانه وتعالى كانوا تبامي هنتكا خدمة كربي لتأكلوا منه لحما طريا تبامي هم إكانون تازا مسكة متكا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها أدي إكانون نري تكتين تبامي هم غانا المتكا أقول من تفاضل رم متكا أجت نري إن غانا أقول من هذا من هونتو إفدين كنت كرمتكا كانوا أقول من خدمتك لبي أدي إكانوغا ولند تدوا فدين وترى الفلك مواخر فيه أدي إكانوغا ولند تدوا فدين أقول من إتنو أنتنا دكتور كرمتكا إكانوغا أقول من ولند تدوا فدغوتكا إكانو أقول من خدمتك لبي الله سبحانه وتعالى ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون أي الله فضل وأنت بركم أقول من إدي إكانو أقول من رودي هودا أدي هودا روجتك الله سبحانه وتعالى شكر وريو متكا الله سبحانه وتعالى شكر ومتكا إكلانك فضل وأنت كرم إديك الرزق هود متكا ميكانو ألقون من لبي إكانوغا تازا مس ألقون من لبافة بوري ألقون من ريتي غهنا تن إن نروينge بوري إكانوغا ألقون من أولن تدوفينge بوري ميكان تتم مدوير كربي الله
Allah subhanahu wa ta'ala dem miho ka as ekanu go hori maskol algon menga tun naga gane gos nota ekanu go hori midani fada gahana hade fada takate gos nota anisaro ka as ekanu go algon menga doni far nudu ve ko tan hada mi kantata ke nukurvene en kurve kam da'wa qur'amiya qur'an ga ayat ka nasata ka khilafani qur'an nukiyawani bawe qur'an ga tarjuma irad karwiya abe kiven ma nukiyawani algon men hamba haqiqat ga wes midannoni algon hitama qur'an algon emihe kattaka algon ge hituga qadar ufidwa onna faratakum emihe ga angayin mi adu nukutima den algon ge hituga ena qadar netigen gos ene ettaka kandu paskama biita kan algon nisbe quraka gos jehlu menwe emmima algon midanwani midarajen algon min jahil wegen nuane midarajen algon men moy wegen nuane baki musmen ama e musmuga algon men ga amilla beenum fudal mattaka algon men ga angaya algon men ga lagan dukal lagen nuane algon buna wahake ki komme tane ga bodikam ga we Allah subhanahu wa ta'ala amru falan e wahaka ta liu bene wahaka ke